chini Tipra Mothani hamya sanani bagwi same babe sei projukti no use khlainai, sei formula use khlai tongo. Tini o illegal migrant no rwkhlainai, Bangladeshi no go back hinai puila samani pore hwnkhe tamni sa, mane sub zonal chairman sokogwi rwjakha nutwi sara hwnwi se sai paisio, sabo tok bwswk khe phal, wak bwswk khe phal, abo da MDC rok sanai. Tok bwswk khe phal, wak bwswk khe phal, abo nwng phalnai, je phalnai bono sai mano. Tini chwng satro obosthai chwng tamo khlai phai tongkha, a kokno sanani bagwi bwskango hwnkhe swinyakha illegal migrant rokno rwkhlainani. Kintu boktobyo hwnkhe tamo, thaisung a Gorlochona thwima hai. Tamo khlaikha, tamo khlaiya hwnwi nai. Je borokno sub zonal ni chairman manan phuru khe tei khoroksa chongo hwnwi sao. Sokok phuru hwnkha hwnkhe borok masani bumung sao, ani bumung sawi sao. Ang kiriya haramjada, nini dara tei ang kogo hwnwi nai sao. Hwnkhe ang ma hwnta, mo bai bibi bai kaijagwi kaklai phuru khe buprang bai se kagwi rwo hwnma hai kok se bwle. Haiya da? Kaijakma khe bibi bai, kaklaima khe buprang bai. Swnamwi rwkha bong bono tei khoroksa, tei khoroksa hwnkhe bono sokogwi rwmako, abo kunu din wngya. Abo hai khe kok sai phai tongo, tini Tipra Mothani MDC rok agi tamo khlai phai tong, MLA rok tamo khlai tong, mistri rok, minister rok tamo khlai phai, abo sanani bagwi nai, chini borok rokno kuthum rwi nai, Bangladeshi rokno rwkhlainai hinwi nai, sawi nai, borok tini kuthum kuthum rwi, chini sraddho theke arombo khlainai, tere dun, duru dun khlai khibi paikha. A borok rokno chwng chini ma narwknai. Nuknai, Tripura hao je borok chini khogwi sanai, ang saichung se, ang saichung se Bangladesh no rwkhlainai hwnwi sao. Kubui kubui no miyale nukha ang. Nukha miyale ang, kubui kubui no Tiprasa rok logi rwliyano saichung no khlai tongjakha. Chini Tripura ni kunu ekta district o ang jagani bumung saliya. Saichung bahai khe andolon khlaina nang. Bo saka, bo phunugwi rwkha. Saichung no thangwi achugwi phaikha. Saichung no 5 minute pore meeting saichung saichung no cancel hwnwi ongkhorwi phaikha. Saichung bono hwno saichung andolon khlaio. Bo tang chirikya tongnai? Bo tang chirikya tongnai? Ang simi khlainai hwnwi nai. Ang tang, ang simi chiri hwnwi bo sasinang ta, saichung se ma khlai hwnkha. Ohongkar ni jaga kwrwi. Ohongkar ni jaga kwrwi. Je borok ohongkar khlainai, bo kwlai ma thangnai. Aswk ohongkar ta wngdi. Aswk ohongkar ta wngdi. Ang agini simi samani tongo. Chwng dol kaisa tonglai phuru, chwng kaisa thulai phuru, chalai phuru. Ang bahai khe mai cha, ang bahai khe thu. Ani phikungo bothrai da tong, ani kwpalo tamo tong, ri chumjak nukya, thulai phuru nuklaio, nuklaio. Nini no ba ang nugo, ang no ba ang nugo. Hai hwnwi nwng ba ang kisisa kok banglaima bai se, rang halwa thani mai yangma bai se. Tei nino sai tongwi kha mai kho, phonani phikungo jom gwnang. Phonani phikungo jom gwnang, phonani khikrok besara khachua gwnang, hwnwi sai ma tongkha. Tei khe ang sajagwi tongkha khe ani phikungo jom gwnang, ani phikungo khe majak wngwi tongkha khe ang bini nukjak bwla kha. Bini omthai tola pesar ang nukjak. Bini omthai tola pesar ang nukjak. Hwnkhe ang sawnai ta, bini khe ang simda khaijak tong, bini bo pesara tongo. Ma salainai bele? Ma sanai? Abono hai wngmani kok chaya. Yang khe satino oro kuno neta rokno kutukna bagwi phaiya. Hai phaiya hwnwi ne. Sida yang khe bua kaktwi, kaktwi, kaktwi khe neta rokno mang kutuko. Tam khalai mankha, tam khalai mankha. Tam khalai jakya tongkha, abo sadi nwng. Motha phainai tam khalai jakya tongkha, abo se chwng ma sanai. Tini ang kebono kiriya, ang kebono lachiya. Borok hwnkhe, borok munsuknani hwnkhe kirima kwrwi khe lachima phan tongna nango, lachima kwrwi khe kirima phan tongna nango. Kintu a phona khe kiriya phang, labo lachiya phung. Bihiya hwnkhe tamni amal? Bihiya tamni amal? Bihiya hwnkhe swngcharni amal. Ei CPM no sei Ramchandra Ghato, o Ramchandra Ghato, agi gorbo khlai sao, chwng o jaga thalik buphangno phano prathi rwkha hwnkhe pass wngo, MLA khlai mano hwnwi nai. Ang o jaga tini bachai kok sao, sei tini ni dino o jaga Tipra Mothani bo thalik no phano ya, khanta buphangno phano bachari rwkhe bo pass wngnai. Omo wngkha Maharaj ni achievement wngnai. Bukhuk bai kok thai phano manthang, maya phano wngthang, kaham bang satang, tobo Maharaj jodi prathi rwkhe bo pass wngnai. Kha Khajani takhuk tei bukhukchong, chwng mo hai kok sanani ya, abono ma ang sabono udahoron rwinai puila ang simi saima thango, jotono lengjak, ang obono sana naio, kwbangma borok, kwbangma kok sanai, kwbangma borokno hai sabaio. Ang agi chini ang bumung tisan sachinai, tabuk Rajasthan ni hamjwk bumung tisaliya, pap nangnai se. Rajasthan ni hamjwk, jotono saimankha na Tripura Punjab bini banta chwla kwrwi kha, Rajasthan no kaijak thangnai. Bo mo haiya, bini a kokno ta khna de. Bo a kok samani abo bastob khlai maya, abo wngya hwmbro. Comment porini di tolao comment, ani bagwi swijak. Even ang o jaga sana muchungya phan basa, abo jotono se nukha hwnkhe comment o. Ang khe lebari phuru kaijak phuru. Ani bihik Jamatia do. Borok to manwi se riya. TV mal riya. Aboni bagwi ang ba bihikno daily buphung. TV mai hinwi. Abo comment porinai di, comment porinai di, ni dolok sai jeng nai nayo. Nai nai bele. Hiro o Mosongkor ba bihikno TV mai hinwi bunai sila hinwi. A dino sa ang saimano. O kumuni bwla ang TV manya hinwi ne. Ang muitu se maya. Muitu se manya. Sake kok kotor hai, chini parani joto swkang TV painai se chwng. Khoj khlai nai di, yang bajak saimanya na. Rang gwnang hinwi samani buya. Abo hai borok tini bo jaga kwmai thangkha. A logi logi tongnai rokno borok kwmai kwlang thangkha. Tangwi, saichung, ohongkar, saichung no mano hwnmani bagwi bo tini kwmai ma thango. Sei babe, tini je borok rok, saichung jani jani wngwi nai, ang ang hinwi sai tongnai rok, borok bo omo hai kheno kwmai ma thangnai. Chwng naio, chwng prani phano wngthung, borok phano wngthung, chwng chikonni kotor wngmani naina muchungo. Kotorni chikon wngmani nukya, metarang matarang hwnkhe no mwsaya. Joto aswk sani ani kok mwthaka jotono no hambai, khulumbai.